Quest'uomo Nicodemo Este hombre, è un capo Nicodemo, dei giudei, era uno de los jefes de los uomo judíos, autorevole, uno muy notable. e sentì la necessità di andare da Gesù, Sintió la necesidad de andò ir di donde notte Jesús. Fue de perché noche, doveva fare un po' di equilibrio, porque tenía que hacer un poco de perché equilibrio, coloro che andavano a parlare con Gesù non porque erano aquellos que guardati iban a bene. hablar con Jesús no eran vistos bien. Era un fariseo giusto, Es un fariseo perché non justo, tutti i farisei porque no todos los sono cattivi, fariseos no, no, son c'erano farisei malvados. giusti anche. También habían fariseos Fu un justos, fariseo giusto, y este es un sentì la fariseo justo, inquietudine, y sintió la inquietud, perché un uomo che aveva letto i profeti e sapeva che era un questo hombre Gesù que había faceva, leído a los profetas y era sabía stato que este annunciato Jesús dai era un hombre profeti. que había sido anunciado por los Sentì la profetas, inquietudine e andò a parlare con Gesù. y sintió inquietud y fue a hablar con Rabbi, Jesús. sappiamo che sei venuto da Dio come maestro. Maestro, sabemos que tú has venido È de una parte de Dios confessione como maestro. fino a un Es una certo punto. confesión hasta cierto Nessuno punto, infatti può compiere questi segni che tu compi se porque nadie Dio puede non è realizar los con signos lui. que tú haces si Dios no E si está con ferma. él. Y se detiene. Si ferma davanti al dunque. Y se detiene Se io en la dico adesso cuestión dunque, principal. e Gesù rispose. Y Jesús responde. Rispose misteriosamente, Responde misteriosamente, come lui, Nicodemo non se lo aspettava. como él, Rispose como proprio la Nicodemo, no figura se della esperaba. nascita. Le presenta Se la uno figura non del nasce nacimiento. dall'alto, Si uno no non può nace de vedere il lo regno di alto, Dio. no puede entrar en el reino de Dios. E lui, Nicodemo, sente confusione, non Y él, capisce Nicodemo, e siente prende ad confusión, no litteram quella entiende y risposta toma di a la Gesù. letra esa Ma respuesta de come Jesús. mai si può nascere se uno è ¿Cómo se adulto, una puede persona nacer si grande? uno ya es adulto, es viejo? Nascere dall'alto, Nacer de lo alto, nascere dallo Spirito. nacer del Espíritu. E il salto che la confessione di Nicodemo deve fare, El salto lui que la non sa confesión de come Nicodemo farla, tiene que hacer, no sabe cómo hacerla, perché lo Spirito è imprevedibile. porque el Espíritu es impredecible. La definizione dello Spirito che Gesù dà qui La definición del è Espíritu que Jesús interessante. da aquí Il vento es soffia dove interesante. vuole e ne senti la voce, El viento ma sopla non por sai donde da dove quiere. Tú viene oyes su voz, né pero dove no va. sabes de dónde viene ni a dónde Così è va. chiunque Lo è nato mismo dallo sucede Spirito. con todo el que ha Cioè nacido del è Espíritu. libero. La El persona che Espíritu si es lascia libre. portare La nella barca persona que se dall'altra deja dallo llevar Spirito Santo. de una parte a Questa è la la otra por el libertà Espíritu dello Santo. Spirito. Esta es la libertad del Chi fa Espíritu questo è Santo. una persona docile. El que hace esto es una persona Qui si parla dócil della docilità y allo aquí se habla Spirito. de la docilidad al Espíritu. Essere cristiano non è soltanto compiere i comandamenti, ma Ser si devono cristiano no es fare, questo è vero. solamente cumplir los mandamientos. Esto se tiene Ma que hacer, se es tu ti verdad. fermi lì, Pero si tú te detienes ahí, non sei un buon cristiano. no eres un buen cristiano. Essere cristiano è lasciare che lo Spirito entri dentro di te e Ser ti cristiano es porti dejar que el e Espíritu porti entre dentro de dove ti Lui y vuole. te lleve donde Él quiere. Nella nostra vita cristiana tante volte ci fermiamo En come nuestra vida Nicodemo, cristiana muchas veces nos davanti al detenemos como dunque. Nicodemo, delante a la Non cuestión. sappiamo il passo a dare, No sabemos non el siguiente sappiamo paso a dar. come farlo o non No abbiamo sabemos cómo hacerlo. la fiducia in Dio per fare questo, O no tenemos in la Dio, confianza en Dios para per fare dar este questo passo e paso lasciare y entrare lo hacer este Spirito, paso y dejar entrar al Espíritu, nascere di nuovo e renacer lasciare che lo de Spirito nuevo entri in noi, y dejar que el Espíritu entre en nosotros, che sia lo Spirito a guidarmi que sea el e Espíritu non quien io, nos e guíe. qui libero, con questa libertà dello Spirito Aquí che lo vemos non libre, saprai con esa mai libertad del Espíritu, que no sabremos dove jamás finirai. Gli dónde apostoli terminaremos. che erano nel cenacolo, Y los apóstoles que estaban en quando el vennero lo cenáculo, Spirito, cuando viene el uscirono a Espíritu predicare con Santo, quel salieron coraggio, quella a predicar franchezza. con esa valentía, Non con esa sapevano che
claridad avrebbe successo questo, que no sabían que habría sucedido esto. Lo han hecho perché lo Spirito le guidava. porque el Espíritu Il los cristiano non deve guiaba. fermarsi mai El cristiano no se debe soltanto detener al jamás compimento dei en el comandamenti. Si deve cumplimiento de fare, los mandamientos. ma Se tiene que andare hacer, oltre pero se tiene que ir más verso allá, questa nascita nuova, hacia este che è la nascita nacimiento dello nuevo, Spirito, que es el che renacer ti dà del la libertà Espíritu, dello Spirito. que te da la libertad del È quello Espíritu. che è accaduto a questa comunità cristiana. Y eso es lo que Nella prima sucedió a esta lettura, comunidad dopo cristiana che en la primera Giovanni lectura, e Pietro sono después de que tornati Pedro y Juan regresaron da quell'interrogatorio che hanno avuto con i sacerdoti. de ese interrogatorio que tuvieron con los sacerdotes. Andarono dai loro fratelli, questa comunità, Ellos e fueron donde sus riferirono quanto hermanos a avevano esta detto comunidad loro i capi y dei sacerdoti narraron e lo gli que anziani. les habían dicho La los comunità, sacerdotes y los quando udì ancianos. questo, tutti insieme Y cuando la comunidad oyó esto, si todos spaventarono un po'. juntos se asustaron un Cosa hanno poco. fatto? ¿Qué Però cosa hicieron? Rezaron. non si sono fermati a misure prudenziali, no? No se detuvieron en medidas prudentes. Ahora hacemos esto, no, vayamos con calma, no. Che sia lo Spirito Oraron a dirle que cosa sea devono el fare. Espíritu quien les diga qué es lo que tienen que hacer. Innalzarono la loro voce a Dio dicendo Signore e pregano. Questa Levantaron bella su voz a preghiera Dios di un diciendo, momento Señor, buio, esta hermosa oración en el momento de oscuridad, en un momento donde tenían que tomar una decisión y no sabían qué hacer. vogliono nascere dallo Spirito. Quieren nacer del Espíritu. Abren su corazón al Espíritu, que sea Él quien les diga esa. Signore, Erode, Ponzio Pilato, con le nazioni, il popolo di Señor, Israele Herodes, si Poncio sono Pilato, alleati con las contro il tuo naciones Santo y el Spirito, pueblo de Gesù. Israel se han aliado Contro le contra nazioni, tu Signore, fa Espíritu, contra tu qualcosa. ungido. Haz algo, Señor. E ora, Signore, volgi lo sguardo Y ahora, Señor, mira alle loro minacce, sus amenazas quelle del gruppo di sacerdoti. al grupo de Concedi ai sacerdotes tuoi servi di proclamare y aconseja a tus con tutta siervos franchezza anunciar con la toda tua libertad tu palabra. Chiedono la franchezza, il coraggio, il non avere Piden paura. la valentía, la claridad, no tener Stendendo miedo, la tua mano affinché si compiano extendiendo tu mano para que segni, se cumplan prodigi. signos y Nel nome di prodigios Gesù. en el nombre de Jesús. E quando ebbero terminato la preghiera, il luogo in cui Y cuando erano terminaron de orar, fermati el lugar tremò. donde estaban E tembló. tutti furono colmati di Todos Spirito quedaron Santo e llenos de predicavano la Espíritu parola Santo di Dio y anunciaban con la palabra de franchezza. Dios Successe decididamente. un secondo Pentecoste qui. Aquí se dio un Davanti segundo alle difficoltà, Pentecostés. davanti Ante las a dificultades, una porta chiusa ante che ante loro una non puerta sapevano come andare cerrada avanti, y no sabían vanno dal cómo ir Signore, adelante, aprono il cuore e viene lo se dirigen Spirito al Señor e gli y dà quello che hablan. ha bisogno. Viene el Espíritu y les da lo que Vanno necesitan fuori a predicare y con ellos coraggio salen davanti. afuera a Questo predicar è con nascere dallo valentía. Spirito. Esto es Questo è non renacer fermarsi al del dunque, Espíritu. al Esto dunque es delle no cose che si è detenerse già ante una fatto, al cuestión, dunque ante dei los hechos, dopo ante i los mandamientos, al dunque dopo le abitudini no religiose, detenerse ante las questo è costumbres nascere di nuovo. religiosas. E Esto come si es prepara uno a renacer nascere de di nuovo? nuevo. Con la preghiera. ¿Y cómo se prepara uno para nacer de nuevo? Con la oración. E ci Y la dà oración que nos questa trae al libertà, Espíritu, questa el Espíritu que franchezza, nos da questo esta coraggio libertad, esta dello Spirito decisión, Santo. esta valentía del Che mai Espíritu saprai Santo, dove ti porterà, que jamás ma sabrás è lo Spirito. a dónde te llevará, pero es el Il Espíritu. Signore ci aiuti a sempre essere aperti allo Spirito. Que el Señor nos ayude a estar siempre abiertos al Espíritu, para que sea Él quien nos lleve adelante en nuestra vida de servicio al Señor.